अहानबदा मरोइबा पाउ पिजरी मैतै मितै शेड्यूल ट्राइब स्टेटस की लिस्ट चनबगी मतंगदा वर्ल्ड मैतै काउंसिल अमसुंग CSO तरागा तरुना कौखिबा पुंग 62 गी जनरल स्ट्राइक ngarang ahing nongyai hokre mafam kharadagi mahosagi punsida chaun akaiba pikhi Hauzik chathariba economic blockade asida hakthengnana yauba atsam amasung KSO gi executive member taraga nithoi ngarang numidang nungbadagi police na fagatkre police na blockade sagat pasing fazin khiba adu atsam na yaning da phongdorakle Imphal West District ki oina mayang Imphal ge charoibung hau mamangda diet ki center ama sanaba uref uyung tamkhiba mafam adumaktada mikhal gi code of conduct laktringai da saba hogadabani haina akanba demand tawrakle Amasung haukiba pung kunmari da apunba miyoi lising ama chatur khungfu covid test tawbada kunmari positive oide laina asna maram oiraga miyoi ama laikhidre miyoi kunthra ga mari naba faduna discharge tawkhre Khurumzari Dayapati Senjamna Hojek Numidang Pung Nipan gi Prime Time News Pijari Maitai Mitai Scheduled Tribe Status ki list channabagi matangda State Lengang na Center recommendation thade haiduna World Maitai Council WMC amasung CSO taraga taruk na lauthokiba pung 62 thoi gi general strike haukiba ahing nongyai matungdagi haukre Hiram asigi matangda WMC gi Central Executive Committee gi Information and Publicity Team gi Charol amana hai tha asigi tangkun manga dagi kuntaret fauba chathagadaba pung 62 thoi gi general strike asida miyamna mapung fana sogatpiyo General strike asigi manungda essential service na konsinba Hiram Singh di athingba leiroi Hauzik fawda paliba lengak asna maitai mitai bu ST lista chanab recommendation thabi da haibasi yelhau furap asibo thawoi bidre takpani hainasu Charol aduna makha tarakli Maraksida ngarang ahing nyongyai dagi haukiba general strike aduna inter district bus service sing amade Greater Imphal the chain ba public transport system sing yamna latna chain khe Greater Imphal gi mafam kharada school college sing hangba yauna rabasu mapung oina di school college sing hangna khide Imphal da leiba petrol pump sing su ayamba thong lo hangna khide Imphal gi maru oiba kaithel khwairambal kaithel pauna kaithel thangal kaithel amade lamlong kaithel na chingba mahausagum mapung phana thong hangna khide Hill Areas Committee na recommend tawkraba ADC Bill Englising ani kun mathoi ase lengang na akanaba assembly session kauduna pass tawgadabani haiba dabi tawraduna All Tribal Students Union Manipur atsam amasung masiga chatminariba loop singna matam kaktaba economic blockade kaukiba adugidamak nungba police amasung commando gi apunba kangbu amana atsam amasung Cookie Students Organization KSO gi executive member taraga nithoi ngarang numidang nungba dagi fagat kre haide Press na fangba pau amagi matung ina ngarang numidang pung taraga mathoirom taba adwaida nungbagi mafam amadagi atsam gi president Pautin Thang Lup Heng chahi 98 yauna lup asigi maru oiba thomi kaya police ki apun bakangbu amana fagat khe makhoi sing adu ngasi ayuk pung mari makhairom taba adwaida Imphal da puraklaba matung Imphal Police Station Singjamai Police Station City Police Station amasung Imphal West Police Station da thamkhre haide Nakal amaromda ansam amasung KSO GHQ gi member sing Manipur Police ki apun bakangbu amana ngarang numidang nungbadagi fakhiba thawong adubu akanba moongda atsam na yaning da phongdorakli Hiram asigi matangda atsam gi Information and Publicity Cell na thadorak pacharol amana hai democratic oiba moongda changsiliba khongjang asibu namthanaba Manipur lengang na laukhalakliba khongthang asina tribal miyam da hena khoisaung na bathohalle Thawong asina lenga ki subnam sason adu mayek seng na uthokle tribal miyam ki constitutional right matpagi lenga na chatharak liba thawong asi khangduna leithokloi fazin khiba thawmi sing ngasi fawgi manung da thadorak kadabani kariguma thadorak tabat thoklabadi miyam ka loinana akanba khongjang changsilagani masida thorakpa afafata khudingmak lenga na pugadabani hainasu Charol asina makha tarakli
Mayang Imphal Assembly Constituency gi manung chana leiba Charoibung Hau Mamangda Imphal West District ki oina District Institute of Education and Training Diet ki Center ama sanaba kumja Englising ani taraga tarukta urep uyung tamkiba mafam asimakta da saba hawadabani haiba dabi tawraduna ngasi lamdam adongi miyamna wakat mifam famduna akanba maong demand tawrakli All Mayang Imphal Club Organization and MAMITv Amikom na sinduna Charoibung Hau Mamangda pangthokiba miyangi wakat mifam aduda Amikom gi convener Thokchom Noren na hai Chahi asigi July thagi tang nipan da Mayang Imphal Agro Market Complex sangabagi thoram amada Hauzik lenga ki Education Minister oiriba S Rajena Center asi sanaba mamangi lengang na che sang amata thamlamde haina fongdoklam khe Hairiba numit asimakta da order ama thoktuna lupa crore mari lakh nifugataret lising kunmari gi anoba DPR ama saduna leiramle hena ngaklibadi DPR adu da center gi mafam amade maming matha amata palamde chahi asigi BBA na pangthokpa yausang sports meet ki thoram amada constituency asigi MLA K Robindro na hauzik center asi sanabagi damag urep uyung tamliba mafam asida sagani haina la thoklamba wafam adu thabak to onthokadabani loinana uref uyung tamliba mafam asimakta da mikhalgi code of conduct thamlaktringaida center asi sagadabani atai mafam da hongkiba yare haina su norena makha tarakli MLA na masi mafam asida thambiduna amajung sabiduna Mayang Imphal Praja singi loinana Imphal West ki leiriba Praja khudingmaki ningba thungba ohenbiu tongan ba mafam amada kendra amada hongtokpiduna atop kendra singa jingthina ba natraga nungaina da bagi wakan pon biganu loinana hajojik miyam gi chief minister haidana miyamna sakhang biriba dugumba honorable sir chief minister N Biren Singana su aikoi gi miyam gi ihul khangna tawonjaningi Haukiba pung kunmari asida Manipuri miyoi lising ama chatrok khungfu COVID test tawbada miyoi kunmari nauna COVID-19 positive oibaga loinana state asa laina asna nabagi masing lag ama lising kuntaret subna khungfutara yaukhre laina asna maram oiraga miyoi ama laikidre COVID-19 command control room dagi ngasi numidang wairam pung manga faubada phangba pau amagi matung inna miyoi kuntraga mari naba faduna discharge tawkhre naba farakpagi apunba masingna lag ama lising kunithoi chamri taraga tarit sukhre active case satruk marifutaret leire laina asna maram oiraga laikhidaba migi apunba masingna lising ama chamapan hufutarukni fagalakpagi changna chada marifutara tare 10.9 COVID laina asagi ngakthoknaba lengang na paikhatpa thausil amagi makhada miyoi kaya amasu numit khudingi COVID vaccine kapthokli COVID vaccine kapthokhiba masingna ngasi faubada miyoi lakudma thoi lising kunni troi Chamniga humfutara ni pani haukiba pung kunmari da D type oxygen cylinder chani marifu amadi B type oxygen cylinder chama sumna manga Manipuri tongan ba ana layang sang singda fanghan pa ngamkhre haina COVID-19 command control room dagi fangba pau asna makhatari Lengak na police thadok tuna ST gi ihau saugatli ba miyoi singi personal data khongbatuna ihau namthana ba hotna basi tawbiganu asigumba thawong asi democracy gi machat nate haina World Mighty Council na khangalakli World Mighty Council na thadorak pachirol amana hai Chief Minister N Biren moi Mighty haiduna sizin nakhiba wahai adu yamna laibak thibani masi ST gi ihoroi singbu disrespect tawbani ngasi chathariba general strike asi tungda haurakadoriba miro singidama yenglaga changsinbani warabasu wanangari commercial establishment lalol itik isagi sinfam sing amuktang lepiyo aikhoi puna wai haibasi chap chana khange adubu aikhoi Mighty asi lairaktaba Changki gadauba asidagi amuktang di kanaba khongjang asi punna changsin minaduna khongjang asi sagatpiyo haina cherol asna makhatari Imphal West ki SP Dr. S Ibomcha gi mityeng makhada Imphal West ki narcotic cell gi OC na luchingba team amana ngasi ayok pung 8 minute kon rom taba adwaida sagolban NRL pam mapadagi yamlaba heroin number 4 ga konana miyoi ama fare haide Police na faraba miyoi adudi kwa kaithal haino khongnembi laishram surjet sahi kuntraga mangani haire miyoi asidagi police na heroin number 4 bel kuntraga humdai fagat pangamkhe faraba miyoi adu makha taba aingi thabak lokhatnaba mangondagi fagat khiba potlam sing aduga loinana Imphal PS ta sinakre haire
Malem pumbada thengnariba COVID-19 gi laichal asagi ngak thoknaba achamba cheksin thorang khara ngakna chatpinaba MAMITv gi maikaidagi ningsingjare madudi yumdagi hek chathokpaga face mask upiyu mi amaga gi marakta foot taruki arapa thambiyu mai meet khut sa toina hamdokpiyu amadi COVID vaccine kapa yarabasing sungsoi soidana COVID vaccine kapthoktuna laichal asagi kanaba miyam punna honaminase Manipur ki Chief Electoral Officer CEO na ngasi lamdam asigi tongan ba district singda leiriba civil society organization CSO kunronga yaw na ngasi accessible election gi matangda ngasi virtual conference ama CEO office na sinduna pangthokre virtual conference aduda CEO Rajesh Agrawal na hai chahi asigi special summary revision English ani kun mathoi gi loishin ba fawbada disabled voter sing ngamli makhai electoral roll da hapchin bagi pandam thamle chahi asigi SSR da disabled voter listing mari electoral roll da verified tawraba matung mark tawkhre loinana hauzik fawbada apun bagi oina disabled listing taraga ni thoi gi mathakta electoral roll da mark tawba ngamkhre makha tana disabled voter sing register amasung mark tawbada CSO singna angamba mateng pangbiyu haina appeal tawkhe disabled singna vote thadabada hena khudong chana bagi damag thindok thindin tawba postal ballot piba amadi atei atopa khudong chaba kaya fangkhana bagi matangda ECI gi instruction adu thabak to onthokna ba khongthang sing lokhat pa hore loinana district election officer singna polling personnel police BLO amadi election gi official sing da su disabled sing sanitize tawbagi matangda awareness amasung training pigadabani amadi tangai fadaba khangda yadraba sign language sing su training adu da yahon gadabani haina Rajesh Agrawal na makhata khe Manipuri classical jagoi asi classical ama oibagi chap chaba magun ado kaihandana thamse mapan lamgi manba sathek amasung miteng nayengi maong matau adu yariba makhai aikhoi classical jagoi da yawhandana ba hotnasi haina Manipur lenga ki art and culture commissioner M Joina phongdorakle wafam asi Nimita Devi Nitya Ashram NDNA na sinduna Ministry of Culture gi senthang makhada pangthokpa mangal charan hari nam prachan Krishna Bihara Khandita gi teaching com production gi thoram amada commissioner M Joina phongdokhibani Sagol banda leiba Sri Rajeshwari Vijay Govindaji Mandafta art and culture gi director NG Uttam amasung NDNA gi president K Radha Kumar yauna pangthokiba thoram aduda M Joina hai Manipuri classical jagoi gi sathek hakchangi tantha amadi expression asi aduki matik top pe marak mapan lamgi jagoi ga hairaf manaba mityeng nayeng su yarak tabanate masi Manipuri classical jagoi dadi yaudana ba lakpani mapan lamdagi pusilakpa jagoi gi maong matau amasung fijet leiteng yariba makhai matau tamdana ba hotnase aikhoi gi lengba yaroidaba masak aduma kaihandana thamsi loinana classical gi chap chaba magun adu kaihandana pangthokna ba hotnasi haina commissioner Joina makhata khe 1997 da legidraba bai MP warba pabung tomina nithong tomina function amaga tamana wa na ga hai kali haina hai ge ho ekoi gi maitei Manipuri jati su maitei su kayam sankriton khandi sei nomai da kayam asukumati pa mage hai ho yumda ekoi gi na dana leiraba akoi sigado ko naksala tana khange mobda puthopagi matang yoroba sida ana wasi bundo maga aisa sanoi kana nei sei do pawama hai so ngasi je lei thadi tarik sokda saradha tani haidna sei thiba na chale pangthokhiba thoram aduga mari leinana kaisampa thokchom lekai degi thokchom ibe mubi amasong naring thom takhelak bam lekai degi thingbai jam ongbi bimola da Guru Babu Memorial Award English ani kun amasong English ani kun ma thoi langthoktuna ikai khumnaba utke Tarit suba UGC gi pe Manipur lenga ki college oza sing de chana halu haina Federation of Government College Teachers Association Fegokta Manipur na Prime Minister amadi Union Education Minister da che thaduna haikre Fegokta na thakhiba che aduda Manipuri College Education da ahongba ama puraknaba 7 suba UGC pe asi state lengang na implement tawnaba direction PBU haina
Prime Minister amadi Union Education Minister da wakatke matam sangna 7 suba UGC pe oza singda fanghandaba haibase oza singbu nathaiba amadi pungning hantahanbani oza singna taliba demand asi lakadoriba mikhagi mamangda pibiyo karigumba lengangna taliba demand asi November 28 fawbagi manungda pibidragadi fegokta na mamangda Jangsin gani haina tauramba khongjang sing adu makhata na jangsin gani masina maram oiduna academic activities sing da akaiba thoklak lagadi oza sing da maral thangjin biganu haina cherol aduna makhatari Sugnu Assembly constituency gi MLA K Ranjitna Napsagi makhada lakpa cheng tha taraga manga chupna chahi asigi November tha fawba lemna fanghangani haina lauthokiba wafam adu thabakta onthokduna constituency asigi miyamda tha asigi cheng lemna yanthokpa haukhre MLA na mahaki constituency asigi miyamgi da mag paikhatliba thabak thoram singi matangda development committee wangu gi luchingba thaudam damena hai COVID-19 gi ahanba amasung ani suba web na chaitheng fanglaba constituency asigi mipung khuding makta napsagi card paiba paida bathidana tha khudingi lupa lak manga lising humfumari MLA na puthokuna tha taraga manga ase miyoi amamamda cheng kg ahum makhai piduna lakhe AAY card paiba singdana yumthong amamamda cheng kg kuntraga manga tha khudingi lemna fanghale India pumba COVID-19 na maram oiraga lockdown thamkibadagi Prime Minister Narendra Modi na PMGKAY gi makhada cheng lemna yanthoklagani hain lauthokiba tha adumaktadagi constituency asigi miyamdasu MLA Ranjitna lemna cheng fanghanba hokibani haina damena makhatarakli Kumja Englising ani kunithoi gi Manipur Legislative Assembly gi Mikhalda Congress ki ticket Mikhal thengnana ba thorang liba Imphal East Zilla Parishad ki member Seram Nekenbu Manipur Pradesh Congress Committee MPCC gi co-opspread PPC member oina ngasi khankhre MPCC gi General Secretary Organization L Tilotamana khudek piduna thokpa order amagi matung ina Seram Nekena MPCC gi co-operation PCC member oina khudaktagi thabak puragani hairi Ministry of Women and Child Development ki lamjing makhada International Day for the Elimination of Violation Against Women ga mari lainana nomagi oiba mahairoi sing gi awareness program ama ngasi Kakching da leiba Martin Grammar School la pangthokre Kakching gi District Magistrate ki meeting makhada One Stop Center Kakching na sinduna pangthokiba thoram aduda Advocate Khetrimayum Saran Kumari na hai law na piriba kanaba sing khunai asigi mahairoi sing da khanghan ba mathau tai loinana aikhoi khuding makna su kanaba sing khangna ba honagadabani miyoi minai phanglaba nupi singna logi mateng launaba chamaga marifutara mathoi amasong angang singda chathaba miyot minai dagi kannaba amasong tengbang launaba 109 aita call tawba yagani haina Saran Kumari na makha tarakli rights of the person gumba macha awareness macha tawi ko noi soidana khangangani ko adugumba macha tawrokpa singse sigise tasanbada khangjanbada nakhoina root level oidoineba student singsina root level oidoineba Martin Grammar School gi headmaster M Maniharna thoram mapu oiduna pangthokiba thoram aduda Advocate James Nauremna Gender Based Violence and its Impact haiba topic ta resource person oina wangang khe loinana mahairoi singasu wahang pahung tawraduna tathok tasin tawmina khe Khurai Kala Vidya Baban na sinduna numit mari chupna chathagadaba workshop cum demonstration and production of Kanglei Harauba Jagoi with rites and rituals dance and music haudokpagi thauram ngasi Khurai Sarjor Lekai da leiba Khurai Kala Vidya Baban Cultural Hall da pangthokre Thoram aduda Khurai Laistrom Lekai GP ki Pradhan NG John Khurai Kala Vidya Baban ki President RK Narzit amade JN Manipur Dance Academy ki hana ki Assistant Program Officer K Gaurakeswar na mathang sina Chief Guest President amade Guest of Honor oina saruya K Thoram adugi Chief Guest ki warol piraduna Pradhan NG John hai Khurai Kala Vidya Baban na sinduna numit mari ni chupna pangthokliba thoram ase yamna masak thokpa amani Thoram asina lamdam asigi nat pu yokhatpada achauba thaudang ama laugani thazai lamdam asigi ina khulaba nat ase aikhoi pumna makna yokhatpada honaminasi haina NG Jona makata khe ngasigi akogi 4 days ki oiba workshop to busida ya ku GPS ro henbiba yamna harong ngai amadi ai chawthok sen ngai aikhoina masi aikhogi chapchaba aikhogi culture gi
आर्ट की लमदा अखोई प्रिजर्व तौदुना थमदनबा सोयदना तौदबा याद्रबा अखोई थौदांग अमनिना इदि हाइजनिंगी हाइरिबसे तंगाई पदना पुनमक अखोई मफमसिदा सिनबिरिबा पुनमक सिंगवा इदि हराउना नुगाइनो फोंदुकसरी Numit Marini Chupna Chathagadaba Thoram Ado Minister of Culture gi Financial Assistant to Cultural Function and Production Grant Scheme gi Makhada Pangtokpani haire. Kakching District ki SP Victoria Yengkhong gi meeting Makhada Kakching Commando gi OC Inspector MD Abbas Khan luching batim amana ngarang nungthil pung mari rom taba adwaida Kakching District ki manung chanba Irong Bazar gi akoibada frisking chathabada hural lakpa gari di haiba gari ahum yauna miyoi ama police na fare haire police tagi fangba pau gi matung inna Irong Bazar gi akoibada gari huran ba khutpu khara leire haiba gi pau fangbadagi mafam aduda frisking chathakhe Frisking aduda Irong Tesaba Mayai Lekaidagi MD Asik Chahi Kun Asi Police na Fakhe Mahang na Hydropadagi Mahaki Mayumda Lotu na Tamlamba Honda Activa 6Z Ama Royal Enfield Desert Storm Ama Honda Dio 3Z Ama Punagari Ahum Police na Fagat K Faraba MD Asik na Fongdokpagi Matung Ina Gari Sing Asi Irong Salam Achawa Mathaktagi MD Boychana Mahaki Yumda Thamnaba Sinarakpani Gari Sing Asi Thambagi Mahang na Gari Amamamda Lupalising Mga Fangi Haide Faraba Miyoi Adu Makha Taba Ain gi Thabak Laukhanaba Gari Sing Aduga Konana Mayang Imphal PS Sinakre Haide Sector Headquarters BSF CI UPS Manipur gi meeting Makhada Chahi gi oina pangthokpa Ek Bharat Sestra Bharat ki saruk ama oina ngarang Hairok Litan Makhongda Chamaga Taraga Humdoi Suba BSF Battalion gi F Company Hairok Part 2 da leiba City Club Wangjing Texam Lekai da leiba Company amadi Hairok Part 1 Haituk Pokpi gi HYO Club ki marakta volleyball sanakre Thauram aduda Lekai gi saruk yakiba Naharol Singda Mana Mathum Yenthokpaga loinana Asa Athaksu Chaminakhe BSF ki Lani Singh na miyamga punna chatminaduna chawkhat lamjelda mateng pangba amadi masa mao faba khunai ama sembada lawriba thaudang kayabu miyamna tawbimal khangba ulakli haiba wafam so chamaga taraga humdoi suba BSF battalion ge deputy commandant Drup Singh na press ta thadorak patrol amana fongdorakli Chief Minister N. Birena Chair Lauduna ngarang Fangkiba State Cabinet Mifam na tongan ba department ki agenda khanabaga loinana lenga ki makhada leiriba college sing higher secondary school sing high school amadi hospital singbo agency amagi kuthangda state wide area networks wana samna hanabagi damak extend tawbada state cabinet ayaba pikre Ngarang nungthil pung mga dagi Chief Minister Secretariat ta leiba Cabinet Hall da pangthokiba State Cabinet ki mifam aduna unlist agenda da Lilong Municipal Council gi Ward number 9 gi manung da leiramba Kairao Assembly Constituency gi manung chana leiba Arapti Polling Station 6/12 amasung 6/13 ase Imphal East Jilla Parishad ki manung da chanhanbada so State Cabinet ayaba pikre haide Mapithil Dam na sohalaba khulkun mathoi gi chawkhat tharangi damak Manipur lengaka Khudek Pinaba Memorandum of Agreement da Yanakiba Wafam Singh Thabakta Onthorak Trabadi Dam Asi Lauthok Piro Karigumba Lengang na Lauthok Trabadi Khulkun Mathoi gi Khunja Singh na Dam Asi Athubada Thugairagani Haina Mapithil Dam Affected Headman Chief and Elders Organization Manipur na Jackson Warol Thamnakli Hairiba Firep Adu Ngarang Kamjong District ki Rehabilis da Loop Asina Sinduna Pangthokiba Khulkun Mathoi gi Apunba Mifam Amana Laukibani Mifam adugi matungda Paumi Singha Unaba Amada Luf Asigi Chairman M na Ngarami na Hai Mapithil Tham Lakpadagi Dam Asigi Akoibada Tariba Ching Amadi Tambaki Khul Kayagi Khunja Singh Sufam Nompham Khangdan Leirakibani Paliba Lengak Asi Yauna Mamangi Lengak Singh na Dam Asina Sokhalaba Khunja Singh da Chawkhat Thaurangi Thabak Kaya Paikhat Kani Haina Thazahalaga Ngasi Fawba Mapung Fana Thabak Amada Paikhat Pidri Khunja Singhi awaba koknaba khongjang kaya changsin khibani masigi saruk ama oina haukiba October 5 dagi taret fawa Imphal Urkhul labida ban chathabasu laikhrabani haina ngaranmina makata khe
आजादी का अमृत महोत्सव की सरुक अमा ओइना ब्लॉक मिशन मैनेजमेंट यूनिट जिरीबाम सिटी ब्लॉक MSRLM अमदी डिपार्टमेंट ऑफ रूरल डेवलपमेंट एंड पंचायती राज ने सिंधुना सैनिटेशन वीक की थौरम अमा ngasi जिरीबाम डिस्ट्रिक्ट की चिंगदोंग लेकाइदा लेबा MSRLM के ऑफिस ता पांगथोखरे थौरम अदु गमरी लेना BMMU जिरीबाम सिटी ब्लॉक के ब्लॉक मिशन मैनेजर वाहेंगबम प्रेमचाना हाई फेड डिपार्टमेंट अमदी चीफ मेडिकल ऑफिसर का खुसमनदुना चथरीबा थौरम असे सेल्फ हेल्प ग्रुप के मेंबर सिंह लू नाना अमदी नादे येक्तना लेनबा पाउजल पीबा ओइना सैनिटेशन वीक असे पांगथोकपनी थौरम असिदा सेल्फ हेल्प ग्रुप के मेंबर सिंह BP चेक तौबा ब्लड ग्रुप टेस्ट तौबा अमदी शुगर चेक तौबा चिंगु पांगथोकनी हाइना फोंदोखे ममांग चही की जनवरी तांग तरादा मणिपुर लेंगा की डायरेक्टर ऑफ सेटलमेंट एंड लैंड रिकॉर्ड्स न थोकिबा 84A पुमलेन पाट बिलस कंस्ट्रक्शन सर्वे ऑर्डर अमगी मतुंग इना हौजिक चथरिबा लैंड सर्वे असिदा पुमलेन पाट खोइदुम लमजाव कनबा अपुन बलुफना पाउचे की खुथांगदा मियाम चमम नहनबा वाफों कया फोंदोरक्तुना सर्वे असिबु लेफहन्नबा होनरक्पा असे यानिंगदे हाइना 84A पुमलेन पाट फार्मर्स डेवलपमेंट कमिटी की चेरोल अमना फोंदोरक्ले कमिटी असिग सेक्रेटरी एस साउबना थादोरक्पा चेरोल अमना हाई हौजिक पुमलेन पाट चथरिबा विलेज कंस्ट्रक्शन सर्वे असि लमदम असिगी मियामना डिपार्टमेंट दा हाइजनदुना पांगथोकपनी सर्वे असिदा चंगदबा मचाक मथुम अमसों ऑफिशियल मेंटेनेंस खुदिंगमक मियामना पुथोकचबना मरम ओइरगा मियामदगी सेंफों खरा खाइगतपनी पुमलेन पाट खोइदुम लमजाव कनबा अपुनबा लुफना फोंदोरक्पा वाफम अमदा कुमजा इंग्लिसिंग अनीदा विलेज सर्वे तौरबा मतुंग पता साधुना मतम अदुगी रेवेन्यू मिनिस्टर इलांगबम बीरमणिना लौपुसिंग द पिरम ले हाइबा असिगी चप चाव खुदम चांगदम पुथोकपियो 84A पुमलेन पाट फार्मर्स डेवलपमेंट कमिटी अमदी मियाम द करिगुंबा अमत खंगहनबा तौरमदना पाउसे द मियाम द चमम नहनबा वाफम फोंगलकपा असि लाइबक थिबनि हाइनसु चेरोल अदुना मखा तारकली UN International Day for the Elimination of Violence Against Women ga mari lainana Orange the World and Violence Against Women Now haiba theme da Run to End Violence Against Women haina mingthonba lamjal ama District Administration Chandal amadi Center for Women and Girls na sinduna ngasi Chandal gi Women Market gi lamthabagi thoram ama pangthokre thoram aduda District Police Chandal One Stop Center Chandal ICDS DLSA Wisecraft Chandal SBEP India Widow Welfare Society Anal Sinurul Chandal ge miyoi singna saruk yakhe thoram adugi saruk ama oina Orange the Hen Orange the World haiba thoram ama su pangthokhe Nungsibado thamoida haina mingthonba web series ki isai fumduna haiba video isai asi promote tawbaga loinana preview show utpagi thoram ama ngasi Imphal gi Tidim Road ta leiba Hikubi Private Limited ki head office ta pangthokre thoram aduda web series asigi ai bana Imo Papal director Ajit Y art director Nomai Them Tomba angom chani thoram aduda artist sing amadi Hikubi Private Limited ki managing director Maisnam Punsiban chingbasu saruk yakhe web series asigi fumduna haiba isai asigi saisakpa isai mayak iba amadi surpan bana Abhishek Tongbram ni haire COVID lighted laksin na ba lengang na lokhalak liba chaksin tharangi manung channa lengang na piriba COVID ki chatna kanglon ngak taba miyoi sing police na faduna fine then bagi thabak ngarang sumakhata na chathare ngarang chathaki ba police ki drive ta COVID ki chatna kanglon ngak taba miyoi taraga ni thoi police na faduna fine then khe tungda miyoi sing adu warning piraga thadokhe ngarang chathaki ba police ki drive aduda fine oina lupa lising ahum chatru khongbat khe makhata na COVID ki chatna kanglon ngak taba thengnarabadi National Disaster Management Act English ani manga gi makhada akanba action logani haina Inspector General of Police Operation ki staff officer Rojit Irom na thadorok pachirol amana haide tha asigi kunithoi dagi Sibong Youth Club na sinduna Sibong gi playground da chatharakhiba Jubilee Tournament English ani kunma thoi ngasi hauna bi matung innovation kre thoram aduda Tengnobal District ki DCL Bikram Hill Tribal Council More ki President Jangmang Haukip Sibong Village ki Chief Pachok Kom na chingbasu saruk yakhe tournament adugi final match ta ngasi Chelef Youth Club amadi S Moldol Youth Club ani na sanakhe match aduda Chelef Youth Club na S Moldol Youth Club pu goal mari amada maithi ba piduna Chelef Youth Club na tournament asigi mapu oikhe
ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯄꯤꯖꯔꯤ Mitai Scheduled Tribe Status ki list channabagi matangda World Mitai Council amasung CSO taraga taruna kaukiba pung humfutara ni thoigi general strike ngarang ahing dongyai haukhre mafam kharadadi mahausagi punsida chauna akaiba pikhe Housing Sathariba economic blockade asida hakthengna yauba atsam amasung KSO gi executive member taraga ni thoi ngarang numidang nungbadagi police na fagat khre Police na blockade sagot pasing fazin kiba adu at samna yaning da wafongdorakli. Imphal West District ki oina mayang Imphal gi Charoibung Hau mamangda diet ki center amasana ba uref uyung tam kiba mafam adu maktada Mikhal gi code of conduct laktringai da saba haugadabani haina akan ba demand tawrakli. Amasong haukiba pung kunmari da apunba miyoy lising ama charter khungfu COVID test tawbada kunmari positive oire. Laina asna maram oiraga miyoy ama laikhidre miyoy kuntraga mari naba foduna discharge tawkhre matang asa numidang pung nipan gi prime time news lesson jare Manipur da thokliba ipau sing khangnabagi damak MAMITv bu meeting ta duna lebiyo